Саҥаттан бу лекторбытын иккистээн ээ уже хастааннан холбоон эрэбит билигин тохтоон. Дьэ бу көһүннэ. Көһүннүм да? Көһүннүн аһаа. Бу наушнигым хайыыр эбит? Ай. Аха. Тугура гынар эбит. Хорошо, ладно. Саҕалаатыбыт да? Саҕалаатыбыт аһаа. Аха, үтүө киэһэнэн, өссө төгүл Роман Григорьевич Васильев аатынан Мэҥэ Хаҥаласка кыраайы үөрэтэр музей дьоҕус коллективын аатыттан бу буолаары турар аан дойду музейдар күннэринэн итиитик-истиҥник барыгытын эҕэрдэлиибит. Биир музейбыт биир былыргы музейдар быстарыгар киирэ сылдьар. Биһиэхэ уопсайа 16 тыһыынча харалла сытар маллаахпыт. Олортон бүгүн мин биир малы эһиэхэ сырдатыахпын баҕарабын. Ол курдук бу биһи музейбытыгар ойуун кыырар таҥаһа баар. Холобура, былыр дьоннор, оччотооҕу дьоннор бу ойуун кумата диэн ааттыыллар этэ. Онтон ойууннар бэйэлэрэ холобура өһүк саҕаҕа диэн ааттыыллар этэ. Онтон билигин буллаҕынан биһи боростуойдуу ойуун таҥаһа эбэтэр ойуун кыыра таҥаһын аатынан билэбит. Холобура бу ойуун буолалларыгар бастакы биһиэхэ былыргы үһүйээн баар. Холобура бу орто дойдуттан кэлэннэр дьоннору аллараа дойду абааһылара илдьэ бараллар диэн баар этэ. Олору буллаҕынан быһаары бу биһиттэн бу орто дойдуттан күүстээх эр бэртэрэ Ону эккирэтэллэр этэ диэн. Ону эккирэтэн иһэннэр дэлби сэниэлэрэ эстэн сылайан хаалаллар. Ол сылайан бараннар Кытай Махсыын диэн аллараа дойду тимир ууһун хара айыыта баар, баар. Ол айыыттан көрдөһөн ааттаһан тимир ат оҕустаран чочутан ылаллар этэ уонна онон дьэ тиэнэр эккирэтэн быыһыыллар этэ. Ону холобура ити мээнэҕэ буотах ону Кытай Махсыын этэр этэ. Бу төптөрү орто дойдуга тиийдэххитинэн эһи миэхэ тоҕус хара дьүһүннээх сылгыны ыытыахтааххыт диэн, ону ол ыйыталлар этэ, кими кытта ыытабытый диэн. Ону буллаҕынан эһи биллэр-көстөр улуу ойууҥҥутун кытта миэхэ ыытыаххытын наада диэн. Онтон ыла бу ойууннар баар буолбуттар диэн ити үһүйээн инник кэпсиир. Онтон бу ойууну ойууну киирэр буллахха ойууну ойуун хайдах буолалларый диэн. Бу холобура икки бүгүн биир тылы билиэхтээхпит тылы ол курдук кут уонна үөр диэн. Бастакы тылынан кут биир сахалар буоларбыт быһыытынан үс куттаахпыт ийэ кут баар, салгын кут уонна буор кут. Ийэ куппутун биһиэхэ арааһынай источник араас арааһа этэр, сорохтор айыыһыт биэрэр, сорохтор иэйиэхсит биэрэр диэн этэллэр. Онтон буллаҕына салгын куппутун буллаҕына холобура оҕо төрөөн бастакы салгыны ыллаҕынан киниэхэ салгын кута киирэр, онтон атаҕынан эбэтэр илиитинэн холобура буору таарыйдаҕынан эбэтэр туттаҕынан киниэхэ буор кута киирэр диэннэр. Онтон биллэрин курдук бу салгын кут мэник кут диэн атын ааттыыллар биһи тула мэниктии сылдьар киһи тула. Онно буллаҕынан эбэтэр бу үөһээ үрүҥ айыылар эбэтэр аллараа хара айыылар кыргыттара диэн ааттыыллар кэлэннэр ол салгын куту илдьэ бараллар. Онно үөһээ дойдуга уонна аллараа дойдуга кумалаан диэн улахан тиит мас баар. Ол тиит маска сорохтор тоҕус хороонноох, сорохтор тоҕус хайаҕастаах, сорохтор тоҕус уйалаах диэн ааттыыллар. Ону хайдах тиийэллэрий диир буллахпытынан өлүү уута диэн өйдөбүл баар. Бүгүн эмиэ ити өлүү уута диэн элбэхтэ истиэхпит. Холобура, маннык диэн аллараа дойдуга барарга өлүү уутун сүүрүгүн устун устан тиийэҕин, онтон үөһээ дойдуга тахсаргар сүүрүк утары тахсыахтааххын диэн. Холобура, үөһээ айыыларга таххар буллаххынан, ол салгын таххар буллаҕынан ол үрүҥ ойуун буолар. Онтон аллараа дойдуга иитиллибит уонна үөрэтиллибит ойуун хара ойууннан биллэр. Ону маннык холобура салгын кут хайдах айаннаан тиийбититтэн көрөннөр кинини ол бастакыттан тохсус дылы тиийэ уйаҕын онно угаллар уонна ол куту кэҕэҕэ эбэтэр чопчуҥҥаҕа кубулутаннар онно иитэн-аһатан, сиэтэн, такайан онно иитэн таһаараллар. Онтон иитэн таһааран бараннар Аны төптөрү орто дойдуга кэлиэхтэрин наада. Онно ити маарын эппитин курдук, холобура үһээ дойдуга ыараханнык киэр буллаххына, билигин төптөрү аллараа дойдуттан орто дойдуга кэлэр ыарахан буолар. Тоҕо диэтэххэ эмиэ сүүрүк утары тахыаххын наада. Онно холобура ол салгын кута төптөрү киһиэхэ кэлэригэр хатаан ол сүүрүгү кыайбат буллаҕынан, оччоҕо ол оҕо мэнэрик ыарыытынан ыалдьар. Эбэтэр бу боростуойдуу эттэххэ, төбө ыарыыта эбэтэр куһаҕан тылынан эттэххэ, иирэр диэн этэллэр. Онтон этэҥҥэ ол кут кэллэҕинэн бу оҕо оҕоҕо кэлэн иҥэр уонна бу оҕо дьэ дьиннээх ойуун буолар. Ону манныктаах аны холобура бу этэ эппитин курдук ийэ куппут уонна буор куппут өссө баар. Олортон булаанын бу икки кут ийэ уонна буор кута өлүү уутугар тиийэн олохсуйаллар. Холобура ийэ кута ийэ кыыл диэн буолар, онтон буор кута балыкка кубулуйар. Оччоҕо ойууҥҥа бэйэтигэр соҕотохтуу салгын эрэ кута хаалар. Аны маннык холобура ол ийэ кута улаханнык ыарыйдаҕынан ойууҥҥа кытта бэриллиэн сөп. Онтон бу буор кута холобура ол балык буолан баран уута хатаатаҕынан уонна этэҥҥэ таҕыстаҕынан оччоҕо ол ойуун өр олоҕу олорбот, өлөргө барар диэн эмиэ баар. Онтон дьэ бу курдук өссө биир көрүҥ баар, ол курдук үөр, үөртэн киирбит эбэтэр үөн үөр иҥмит ойууннар диэннэр холобура бу кулгаах чуҥкунаатаҕынан былыргы сахалар бу үөр ытыыра иһиллэр дииллэр этэ. Оччоҕо бэйэҥ искэр үстэ сибигинэйиэхтээххин, эн үөрүм бэйэҕэр, мин үөрүм бэйэбэр диэн. Оччо этэҥҥэ ол үөр эйиэхэ иҥэн хаалбакка аттынан ааһан хаалыахтаах. Онтон холобура бу кута-сүрэ, ис туруга мөлтөх киһи баар буоллаҕынан ол киһиэхэ кэлэн олохсуйан хаалар. Ол үөр ол үөр олохсуйан утаа бастаан мэнэрик ыарыынан ыалдьар ол киһи бырахтарар буолар, онтон дьэ кэнники ол киһи ойуун буолуон сөп. Холобура ойуун буоллаҕынан үөртэн буолбут ойуун туга ойбоно игин суох буолар уонна мууһа суох буолар. Өссө бу ойууннарга ити оҕо эрдэҕиттэн иитиллибит ойууннарга киэли диэн эмиэ баар. Ити өйдөбүллэри бүгүн барытын быһаарыаҕым. Холобура ол үөртэн буолбут ойуун утаа бастаан былаайаҕа даҕаны, дүҥүрэ даҕаны суох буолар. Онтон кэнники баар буолар. Диэбит курдук. Аны бутон ити муос ойуун муоһун ахтан аастым. Ол курдук холобура хаамый күүстээх ойууннар тоҕус муустаах буолаллар диэн ахталлар. Онно буолан ити ити марын этэн аһарбытым курдук ол кумалаан диэн мас ханнык уйатыгар иитиллибит буллаҕынан, ол оннук муоста тиийэ кини үүнүөн сөп, улаатыан сөп диэн. Онно улаатан улаатарыгар аны манныктаах күүһүн мээнэ ылбат, иннэ сиэрэ-туома наһаа элбэх. Онно холобура бу биир сиэр-туому кыратык сырдатан аһарыкын баарабын бастакы мууһу хайдах ылаллар этэ диэн. Холобура кутуруксута ити тылга эмиэ киириэхпит. Кутуруксута эбэтэр үөрэнээччитэ, иитиллээччитэ, оҕото да диэххэ сөп. Дьэ бу ойуу буолар кэмэ кэллэҕинэн кырдьаҕас ойуун балаҕан ортотугар киллэрэн манна тобуктаан олор диир. Уонна тураахха кубулуйан баран төһө күүстээҕинэн, төһө муостааҕынан күн эргииринэн ол тураахха кубулуйан баран эргийэр. Уонна ол эргийэн кэлэн баран уолун айаххын ат диир уонна ол айаҕар ылан ыбылы силлиир уонна ол силин булаа уол ылан ыҥыстан биһиэхтээх. Оччо ол уолга бастакы мууһа иҥэрилиннэ диэн буолар, бастакы күүһэ. Маны ити муус мээнэҕэ буотах, холобура үөһээ да дойдуга, аллараа да дойдуга тоҕус олбох диэн баар буолар. Холобура, үөһээ дойдуга таххаргар хаамый чыпчаалга тохсус олбоххо үрүҥ аар тойон олорор, онтон аллараа аннараа дойдуга тохсус олбоххо арсан дуолай олорор. Төһө муостааҕынан ол оччоку эрэ олбоххо кини тиийиэн сөп, холобура ойуу. Онтон бу билигин кэпсиир экспонатым бу Бүтэйдээхтэн Бүтэйдээх нэһилиэгиттэн булуллубута, көмүүтүттэн ылыллыбыта диэххэ сөп. Аҕыс сылларга комсомол уолаттар уолаттар тиийэннэр Аттыгар ыйанан турар кыырар таҥаһын сулбу тардан ыланнар биһи музейбытыгар бэлэх быһыытынан ууммуттара. Бу ойуун 19 үйэ бүтүүтүгэр олоро сылдьыбыта, аата Тыҥырахтаах диэн этэ. Холобура, бу соҕурууттан иин ыалдьыттар кэллэхтэринэн бу хахалар эһиэхэ үтүлүкпүт да суох этэ, хахалар эһиэхэ оннооҕор кичээккэ ааттаҕына хантан кэлиэҕэ дииллэр этэ. Ону мин хайа суох эһи сыыһа толкуйдуугут диэн этэр этим. Холобура, бу перчээккэ диэн ойууннарга баар буолар этэ. Бу билиҥҥи перчээккэ курдук эбэтэр рокерскай перчээккэ курдук быһаҕас тарбахтардаах. Ити перчээккэ бу ойууннарга тыҥырах диэн аатырар. Холобура, бу тыҥырахтаах ойуун ол тыҥыраҕын кэтэн баран холобура ийэ улаханнык ыалдьыбыт киһиттэн ол тыҥыраҕынан тутан ол ыарыытын хостоон ылыахтаах диэн өйдөбүллээх. Оннук перчээккэлэр бааллар этэ. Онтон дьэ бу туохпутугар кыыра таҥаспытыгар бэйэбитигэр киирэр бэйэтигэр киирэр буллахпытынан сахалар үксүн торбос тириититтэн оҥороллор этэ. Эбэтэр икки буккаас да курдуктар бааллар этэ. Холобура, хоту улуустарга били ынах сүөһү аҕыйаҕынан иһин сибээстээн үксэ барыта таба буоларынан таба даҕаны тириититтэн эмиэ оҥороллор этэ. Ол гынан хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар барыта онтон оҥороллор таба тириититтэн. Оттон бу торбос тириититтэн турар кыырар таҥас иннигэр былаанын слайды өспүдэ катыыта. Так бу илиитигэр киирдибит. Илиитигэр киирдэхпитинэ манна биһиэхэ тимирдээх, бу тимирэ табытал диэн аатырар. Бу тимирэ буллаҕынан холобура ойуун кыната диэн өйдөбүлү биэрэр. Холобура ойуун илиитин өрө көтөҕөн дабайан кини үөһээ айыыларга тахсыахтаах. Халкыы барахара. Аха, бу булаанан икки өттүгэр икки погон курдук, эполет курдук тимирдэр бааллар. Бу бүргүнэлэрэ диэн аатырар. Бу бүргүнэлэрэ буллаҕына холобура ол кириэс ойуулаах, бу кириэс харысхал бэлиэтэ буолар. Холобура үөһээ дойдуга таххан истэҕинэн кыра абааһылар кэлэннэр аллараа төптөрү соһо сатыыллар, ол онтон кинини бу бүргүнэтэ харыстыахтаах куйаҕа курдук буолар диэн өйдөбүллээх. Холобура, сорох ойууннарга таҥкыырар таҥастара 4-5 киилэҕэ тиийэр диэн ахтыылар эмиэ бааллар. Ону холобура Ойуун таҥаһа икки туохтан турар, көрүҥтэн турар буолар, оттон икки тэҥ диэххэ дуу. Холобура, бу кыырар таҥас бэйэтэ уонна түөскэ иилиллэр түһүлүк диэн баар буолар. Халтуурата Бу түөһүгэр кэллибит, түөһүгэр буллаанын бу биһи харахпытыгар быраҕыллар түөрт муннуктаах тимирдээх, бу тимирэ буллаҕынан чаппар диэн аатырар. Ол чаппар иһигэр хайаатар даҕаны хас биирдии саха ойуунугар күн баар буолар. Эбэтэр маны өссө иннин күнэ диэн эмиэ ааттааччылар. Бу күн буллаҕынан харысхал бэлиэтэ уонна төптөрү холобура аллараа дойдуга киирдэҕинэн орто дойдуга таххарыгар уот биэриэхтээх. Өссө иннэ ый иҥ бар буолааччы эмиэ төптөрү суолун булар гына. Аны улаанан бу тоҕо күнү кини бу ойууннар тутталлар диир буллахпытынан холобура бу абааһылар күн уотуттан наһаа куттаналлар холобура бу былыргы дьон итэҕэллэринэн бу абааһылар харахтарын быһыта сиэн биһэр диэн өйдөбүл баар этэ. Аны улаан ити түөһүгэр үчүгэйдик көрдөхпүтүнэн онно мас баар, тиит мас. Бу ыйык мас диэн аатырар эбэтэр өссө кинини ийэ мас диэн ааттааччылар. Бу улаанан ити наһаа буола чугатыахха. Ити көрөҕүт, ону бу улаанан холоро маннык. Холобура кутуруктуута ити дьэ тугун иһин оҥороллор ол кырдьаҕас ойууну кытта дүҥүрүн, былаайаҕын иһин оҥороллоругар бу маска тиийэллэр. Ону ол кырдьаҕас ойуун этэр: "Бу эн ыйык маһын, бу маһын эйигин үс дойдуну кытта сибээстиир маһын буолар" дии. Бу маскар эбэтэр күүстээх тыал кэлэн түстэҕинэн дуу, эбэтэр этиҥ этэн, эт чаҕылхан этэн хайытан бистэҕинэн, умайан хааллаҕынан Эн бу үөһээттэн дуу эбэтэр алларааттан дуу бэриллибит тугун суох буолан хаалар, көтөн хаалыа диэн. Оччо эн ойуун буолан бүтэҕин диэн. Ол иһин бу мастарын кимиэхэ да кэпсээбэттэр этэ, ханна баарын олус кистииллэр этэ уонна бу эрэ маһыттан ойуун дүҥүрүн уонна былаайаҕын оҥороллор. Холобура, ыраах нэһилиэккэ тиийэн кыыра сылдьан дүҥүрэ дуу, былаайаҕа дуу алдьанан хааллаҕына, эн манна үчүгэй баайы тиит мас турар диэн онтон ылан оҥорон барбат. Төттөрү төннөн кэлэн эмиэ сиэр-туом ыытан бу мантан ылан абырахтыахтаах. Холобура, былаайаан эбэтэр дүҥүрү. Салгыы барыахха. Бу тугун илиитин өттүн оттон кэннин көрөбүт, кэннитигэр биһиэхэ үксүн манна оттон оҕуруо уонна күүгү диэн били алтан кыра тимир баар буолааччы, ол тимир ити холоро бастыҥа айын араас симэхтэргэ көрөбүт. Бу улаанын оҕуруота буллаҕынан эмиэ тугу оттон бу куттары туоһулуур тоҕо диэтэххэ ойууҥҥа ити бэйэтигэр баар эппитим курдук биир салгын куттаах буолар онтон ол таһынан өссө кини атын куттардаах уонна атын үөрдэрдээх буолуон сөп холобура күүстээх ойуун буллаҕына ол тоҕо не диир буллахпынан хас биирдии саха ойуунугар өбүгэлэр өбүгэлэрэ холобура атын ойууннар эмиэ баар буолаллар ол булаанын эмэгэт диэн аатыраллар кинилэр доҕордоро, кинилэр көмөлөһөөччүлэрэ. Били манна эмиэ көрдөрүөҕүм. Бу оҕуруот туһунан кырдьык кэпсиир буллахха, оҕуруону бу манна сахалар бэйэлэрэ сатаан оҥорботтор этэ. Оннук технология да суох этэ. Бу бирюзаттан турар, бу үксүн Кытайтан кэлэр этэ. Кытайы кытта ол былыр-былыргаттан наһаа күүстээх атыы-эргиэн баара. Халкы барыахха Бу кэннэ кэллэ, маны кырдьык чугаһатыахтара. Бу кэннэ тимирэ быдан элбэх буолар. Тоҕо ыйдаххына ити древнегреческэй мифологиянан Ахиллес диэн күүстээх быһый киһи баар этэ. Дьэ ол киһи хаамай кэбирэх миэстэтэ оттон биллэн турар атаҕын тилэҕэ этэ. Онтон бу саха ойууннарыгар хаамай кэбирэх миэстэтэ кини көхсүн уҥуоҕа буолар. Ол иһин көхсүн уҥуоҕун туох баар тимиринэн бу олох куйах курдук бүтүннүүтүн бүрүйэн хаххалаан биэрдэ. Маны манна улаанан туохтардаах ити үөһэ кичигирэһэн турар тимирдэрэ чыллырыат кыһан дьэнэллэр. Сорох источниктар этэ кэпсииллэринэн холобура бу Биирдии чыллырыата биир кыырыыга эбиллэн иһиэхтээх диэн, биир үтүө үчүгэй түмүктээх кыырыыга. Онон бу наһаа оттон биһи көрөрбүтүгэр элбэхтэ кыырбыт ойуун таҥаһын көрөбүт. Онтон ортотугар биһиэхэ түстэ иннэ көндөй кыһан диэн тимирдэр бааллар. Ол аата чуораанчыктарга майгынныыр. Бу барыта тыас-уус таһаарарга. Ол аата эбэтэр ити холобура кыырар кэмигэр били чугас сытар сылдьар абааһылар уһуктан кэлэннэр дьиктиргээн кэлэннэр бу маны процеһы бүтүннүүтүн ыһан биэхтэрин сөп ол иһин ол тыас уус таһааран олору куттуохтаах уонна тэйитиэхтээх диэн суолтан таххар өйдөбүлтэн таххар Баны бу кэннитиэп табыйа харахпытыгар баҕалар биир төкүнүк эмиэ тимир баар бу тимир аата сорох источниктарга оттон кэлин күн диэн аатырар, сорох источниктарга буллаҕынан күн эһэ диэн аатырар. Бу холобура ойууҥҥа көхсүн уҥуоҕар харахтаах буолар диэн өйдөбүл баар. Кэннин хараҕа диэн, ол кэннин хараҕын хайаан даҕаны бу маннык улахан тугунан хас биирдии саха ойуун ойуунугар баар буолар, харыстыыр туохтан ньыматтан таххар. Халкы алраа түстэхпитинэн Инна атын хас көргүм үчүгэйдик көстөр этэ дии. Инник көрүөххэ, бу маннык көрдөхпүтүнэн иннэ биһиэхэ эмиэ түөрт муннуктаах чаппар кэллэ. Бу буллаҕынан холобура элбэх источниктарга көрдөххө, элбэх ойуун таҥаһар көрдөххө манныктара төкүнүк буолар. Онтон бу ойууҥҥа тоҕо эрэ түөрт муннуктаах, бу ойбон күнэ диэн аатырар. Бу ойбон күнэ хайаан даҕаны баар буолуохтаах. Ойбон күнэ суох ойуун диэн суох. Холобура, бу ойуун туохха холобура кубулуйар? Балыкка кубулуйан баран бу манан ити хайаҕаһынан аллараа дойдуга түһүөхтээх. Онтон бу ойбон күнүттэн биһиэхэ түстэ аллараа кутурук эбэтэр кутурук тимирэ диэн ааттааччылар. Атын слайдка барабыт да? Так, манна биһиэхэ туох баар кырдьык үөһэ таһаарыахтара. Уонна бу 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 өссө өссө кыратык. Үөһэ такык өссө. Өссө кыратык үөһэ. Дьэ маннык. Бу кыратык үөһэ. Дьэ, бу маннык. Бу манна улаанан биһи биһиэхэ интириэһиргиир икки тимир баар. Ол курдук ол муннукка үөһэ көрүөххүтүн сөп аҥаар атахтаах киһи дьүһүнэ быһыыта таһаата баар. Бу эмэгэт буолар, холобура үөһэ ойуун даҕаһын биһи икки аҥыы маннык араарабыт. Холобура аллара өттө аллара дойдуга аналлаах, үөһэ өттө үөһэ дойдуга аналлаах диэн. Бу эмэгэт. баар. Эмэгэт этэппитин курдук былыргы өбүгэлэрин үөрдэрэ буолар. Бу эмэгэттэр араас кыылга кубулуйуохтарын сөп. Холобура, олус күүстээх ойууннарга эһэҕэ даҕаны, бөрөҕө даҕаны, бэдэргэ даҕаны кубулуйуон сөп. Аллара түһүөххэ эрэ кытатык. Бу манна бу туора кутуруктаах тимири көрөбүт. Ити булаанан ойуун балыга диэн буолар. Инник балык дьиҥинэн үстэн түөккэ, сэттэҕэ дылы тиийэн сөп диэн ахтыылар бааллар. Балык балыга тон функцията эмиэ араас-араас буолар. Көмөлөөччү да буолар уонна били ити эппитим курдук ойбонунан тимирэн аллараа дойдуга киириэн сөп. Маны уларыта атын слайд барыахтара. Эбэтэр анараа өттүн барыахха бу. Инник барыахха. Аа бу маннык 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 турдум. Уонна ол маарыҥ курдук барбытын курдук барара. Бу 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 кэллэ биитинэн тириэргэ таппыт. Аллара кырдык түсөт түөрэ. Дьэ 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 дьэ. Ити итиннэ көрүөххүн сөп биһиэхэ кыракый мөһөөччүк баар. Бу мөһөөччүккэ улахан холобура ойуун били улахан абааһыны кытта дуу эбэтэр улахан дьай ыарыыны кытта дуу көрсөрүгэр били этиллибит салгын кутун хостоон ылан итиннэ хаайан биһиэхтээх. Оччоҕунан холобура улахан абааһы кэлэн хоттордоҕунан, тобойун хоттордоҕунан кэлэн этин тыыра тардан ылан ол кутун сиэри гынар, ону кута суох буолан хаалар, кутун сатаан булбат. Оччоҕо ойуун туох ууммут курдук буолар, төттөрү уһуктан кэлиэн сөп. Аны ол уһуктан кэлэригэр буллаҕынан ити маарын этиллибитин курдук кутуруксута кэлэн хайыахтаах, уһуннарыахтаах. Так билигин туохха киириэм ити кутуруксут диэҥҥэ. Кутуруксут буллаҕынан маны ыраатынарыахха Кутуруксут буллаҕынан Холобура, ханнык эмит алааска, ханнык эмит ыалга били төбөтүнэн тиийиммэт дуу эбэтэр ааспыт ааспыты көрөр дуу эбэтэр бу кэлэр кэми көрөр дуу билгэһит диэн оҕо төрөөтөҕүнэн саха ыала ол оҕоттон куттанар этэ. Чугас да дьоно, аймахтара даҕаны ол иһин сурах наһаа күүскэ тарҕанан холобура оҕото суох ойуун тиийэн кэлэн ол оҕону бэйэтигэр сааһын тухары иитиэх ылар. Дьэ уонна чочуйар, үөрэтэр, хайыыр, онно улаанын холуой тимаан этэн аспытын курдук ойуун таҥаһа түүрдэн биэс киилээтиэр диэбитим. Ону кырдьаҕас ойуун буллаҕына ол ону бүтүн үүтүн бэйэтэ сүгэ сатаан сылдьыбат. Өссө ол таһынан олбохтоох диэн буолаллар. Холобура сылгы тириитэ дуу, оҕус тириитэ дуу, эһэ тириитэ дуу, тайах тириитэ дуу. Ону барытын сатаан бэйэтэ илдьэ сылдьыбат. Ол иһин ол эдэр уолугар билиҥҥилии эттэххэ оруженосец буолар. Дьэ ол курдук ол хотор улахан абааһыны көрсөн уҥан хааллаҕынан ол кутуруксуттар кэлэн кинини уһуннарыахтаах. Атын оҕо кэлэн эбэтэр атын киһи кэлэн уһуннараары гынан гыннаҕынан ол абааһы улахан туга диэххэ дьайыыта ол киһиэхэ киирэн ол киһи улаханнык ыалдьыан сөп, оннооҕор өссө өлүөн да сөп диэн эмиэ туохтар ахтыылар бааллар. Халкыы барыахтара. Аһа, тым маарыҥҥа этиллибит деталларбытын көрөбүт, өссө барыахха. Аһа, бу, бу, бу кутурук тимирэ баар, уонна иннэ үөһэ өссө туох баар буолааччы? Икки тимир баар буолааччы, тэһиин диэн ааттааччылар. Ол тэһииҥҥэ улаанан быа баайаллар уонна ол ойуун хоттороорун гыннаанын ол быанан тардан быһан таһаарыахтаахтар. Эбэтэр бу кутурук тимиригэр өссө сорох ахтыыларынан булаанан бу кутурук тимиригэр эмиэ баайаллар үһү уонна ойуун холуора эмиэ хоттороору гыннаана ол кутуруксута быһаан тардан таһаарыахтаах. Аны улаанан эһи ыйытыаххыт вопрос үөскээт буолтаах эһиэхэ ол оҕото бэйэтэ сатаан ол тарда таһаарар дуо диэн оччо күүстээх этэ дуо диэн. Ону булаана холобура кутуруксута баар суох буолуо дии ол ойууҥҥа оччоҕунан чугас ол ыалга баар эдэр уолаттары эбэтэр эдэр кыргыттары оннукка эмиэ анааччылар кутуруксутуна кылгас кэмҥэ. Салпырыкка Бу маарыҥҥа эппит эмэгэт өссө барыахха. Бу былаан онтон ити ойуун көтөрдөрүгэр киириэххэ. Ойуун көтөрдөрүнэн биһиэхэ буолаллар кэҕэ баар буолар, куоҕас баар буолар, мэччиргэ, хаххан. Ол таһынан буллаҕынан истэ икки төбөлөөх көтөр баар буолааччы. Ол икки төбөлөөх көтөрү Өксөкүү диэн ааттааччылар, эбэтэр ойуун, тойон көтөрө диэччилэр эмиэ сорох источниктарга. Холобура, ол икки төбөлөөх, холобура, маннык диэн. Бу биһи улууспутугар туох диэн булааччы, ол икки төбөлөөх кыталык диэн өйдөбүллээх. Онтон ити Бүлүү эҥэр игин улуустарга икки төбөлөөх хотой диэн өйдөбүллээх буолар. Бу баары этэ эппитин курдук эмиэ көмөлөһөөччүлэр. Иннэ эмиэ өссө тиийиэхпит. Халты Бу мааны түмэһээччигин көрөбүт. Халты Бу марын ити үчүгэйдик көрдөрө сатаабытым. Аһа бу эмиэ тоҕуруолар. Уонна манна биир эмиэ дьикти деталь баар. Ити үөһээ иннэ маҕан куобах түүтэ баар иннэ. Холобура булаанын былыргы сахалар аһа бу ити сылдьар. Сахалар итэҕэллэринэн бу туох баар холобура туттар малга ити холобура кыргыз сэптэригэр буоллун барытыгар түүлээх буолар этэ диэн. Ол аата ол малы халы куттууллар диэн. Туох барыта куттаах, туох барыта иччилээх буолуохтаах диэн өйдөбүлтэн таххар. Бу аны холобура ити хонноҕун аннынан кини бу ойуун эмиэ биир кэбирэх миэстэтэ буолар, ол иһин бу тугун эмиэ ити куттаабыт диэн биир эмиэ харысхал бэлиэтинэн эмиэ көрөбүт, ааҕабыт. Толкуйдуурабыт. Дьэ бу манна көрүөххэ, бу манна буллаҕынан биһи көрөбүт биһиэхэ ойуун турар, уонна ити ойуун кэннигэр иннэ икки оҕо олорор уонна бу иннигэр биһи көрөбүт ойуун көтөрдөрө бааллар, ол көрө олороллор уонна иннэ ити көтөрдөр анараа өттүгэр биһиэхэ ытык кыыл турар. Ытык кыыл диэн учуоттаах жертвеннай кыыл. Билигин бу кыылы өлөрөн бараннар үөһээ айыыларга анаары тураллар. Бу манна хомойуох иһин оччотооҕу снимокка манна киирбэтэх, иннэ ытык остуол диэн баар буолар. Ты буква майгынныыр. Онно бу кыылы өлөрөн бараннар онно туох баар ити иһин-үөһүн, хаанын онно уураллар уонна ат сиэлинэн эбэтэр тирии быанан кэлгиэннэр ити көтөрдөрүнэн көмөлөһүннэрэннэр үөһээ айыыларга ол остуолу таһаараннар күндүлүөхтээхтэр күндүлүөхтээхтэр. Халтууракка Дьэ бу ойуун көмүүтэр кэллибит. Ойууну буллаҕынан үксүн үстэ көмөллөр, үксүн буолбакка үстэ көмүллүөхтээх. Холобура ити көмүү аата уҥуох көтөҕүүтэ диэн буолар. Иккитэ салгыҥҥа көмүллүөхтээх уонна үсүһүн уҥуоҕа буорга бэриллиэхтээх диэн. Холобура ити гражданскай сэрии кэннэ бу ити урукку итэҕэл умнуллар кэмигэр били көмүү көмүүттэн иһин дьон олус куттанар буолбута. Ойууннартан иһин ол иһин билигин тыаҕа сытар араҥастартан сэрэхтээх оҕус буолуоххунаан тоҕо диэтэххинэ бу уҥуох көтөҕүүтүн толору ситэтэ суох сыталлар ситэ көмүллүбэккэ сытар ойууннар буолаллар. Олору улаан кинилэри улаанын үс көлүөнэ көмүөхтээх вот маарын маарын этэн аһарбытын курдук ойууннарга көмөлөһөөччүлэринэн буолар эмэгэттэрэ диэбитим дии ойууннар туттара туохтара үөрдэрэ. Ол иһин бу манна эмиэ кинилэргэ ол курдук кинилэр эмиэ туохтара төрүттэрэ кэлэннэр манна кистиэхтээхтэр этэ. Аны улааны бу араҥас үрдүгэр көрөбүт ол көтөрдөр бааллар, бу көтөрдөр буллаҕынан бу ойуун көмүүтүн араҥаччылыы сытыахтаахтар. Холобура тыаҕа тиийэн эмискэ бу араҥаһы араҥаһы да көрдөххө дуу эбэтэр араҥас эмэхтиэн сытарын көрдөххүтүнэн онтон сэрэхтээх буолуохха наада. Төптөрү кэлбит сиргитинэн көхсүгүтүнэн ол эргийбэккэ аата төптөрү барыахтааххыт уонна холобура сиэккитигэр табахтаах түөбэтэ чэйдээх тууллаххытынан оннун ону бэрсиэхтээххит диэн баар оччо эһэтини араабылаабат уонна тыыппат диэн. Халкыба барыаххара. Бу манна маарын биитта ити санныгар тиийиэххэ маарын хрест курдуктаах диэбитим дии. Өссө барыахха өссө. Бу манна бу манна чуолҕатыахха Бу манна булаанан ити бүргүнэтин аннынан биһиэхэ тириинэн тигиллибит киһи дьүһүнэ быһыыта таһаата баар. Бу эмиэ оттон бу ойуун кыырар таҥаһын дьиктитэ диэн буолар. Ити араас источниктарга аахтахха, кинигэлэргэ үксүн аахтахха барытыгар алтан буолар диэн суруллар. Эмэгэтэ тимир буолуохтаах диэн. Онтон бу ойууҥҥа тирии икки эмэгэттээх. Бу анныгар баар уонна анараа өттүгэр эмиэ баар. Бу эмиэ этиллибитин курдук эмиэ көмөлөһөөччүлэрэ, доҕотторо, атастара буолар. Сөп. Чөтөн тугум итинник ыйытыылар баар буолсунаттан билин эппиэттим. Төһө өр араҥаска сытыах туох сытыахтара этэй? Үс көлүөнэ. Үс биэн. Биэн сылынан ылабыт. Үс биэн сыл сытыахтаах. Оттон биэни сыл буола-буола көмүллэн иһиэхтээх. Уонна бүтэһигин ити уҥуоҕа сиргэ бэриллэр кэмигэр ол букатыннаахтыы диэн буолар. Оччо сүүс сыл халгыҥҥа ыытар уонна онтон ыла туохха барар, буорга барар, ийэ сиргэ. Өссө вопростар баар буоллахтарына комментарийга суруйан иһин. Бириэмэбит өссө баар. Ити тугу баҕаран этиэм этэ умнаарыҥ. Холобура бу саха итэҕэлинэн биһиэхэ үс дойдулаахпыт диэн дьэ. Холобура үөһээ дойдуларга үрүҥ айыылар, орто дойдуга бу тыыннаах сүүрэр-көтөр барыта олорор сирэ. Уонна ити орто дойду кэнниттэн биһиэхэ Кыраман диэн сир баар. Өссө ити буллааны улахан киэн кута сир буолар. Онтон дьэ ол кэлэр биһиэхэ аллараа дойду. Ол холобура Кыраман диэҥҥэ буллаҕынан ити били бэйэлэрэ тиийиммит, өлөрүөхсүт игин дьоннор тиийэллэр диэн өйдөбүл баар. Онно буллаҕына хара бөрө сылдьар, ол хара бөрө саһаан тухары сылдьан ол дьонтон кыратык ыстаан аһыы сылдьар диэн эмиэ баар. Манна бу биир ыйытыы баар. Ким көмүөхтээҕий диэн ыйыппыттар. Ол ойууннар көмүөхтээхтэр. Тэһиин туһунан Холобура тугу этиэххитин сөбүй диэбиттэр онно. Тугу? Тэһиин туһунан тугу этиэххитий сөбүй диэбиттэр. Тэһиин туһунан баарын ити эппитин курдук холобура итиннэ ити быа баайаллар уонна холобура улахан ойуун улахан абааһыны игин күөн көрүстэҕинэн онтон быыһаан таһаараллар. Холобура ол тэһииҥҥэ ол быатын баайан бараннар Эрдэ байыллан баран киирэр. Эбии өссө тугу эмит кэпсиирдээххин? Оттон бу эбии бу экспонат туһунан суох. Оттон түмүкпэр баҕарыам этэ бу дьар ыарыыттан эбэтэр дьай ыарыыттан диэн эмиэ этээччилэр харыстанын уонна оттон чугас дьоҥҥутун харыстаа.